Selalu jugo berlaku dale masyarakat kito. Tok leh, tok soh. Kalu mati ni, kalu tok jamu. Lah ni dio tidok buat jamu doh. Dio lari sikit, lari sikit. Doh ore duduk kato-kato dio, dio tidok buat di rumoh si mati tu. Dio buat jugo, keluargo si mati tu jugo buat, tapi di rumoh ore lain dekat jire tu. Takdok pasal berlaku tu. Setengoh-setengoh tu hok dio terlalu tok pehe sangat tu, dio kato tok leh make. Tok leh make doh pulok doh. Jadi kalu keluargo mari jauh rumoh tu, tok leh make atah rumoh tu. Keno gi make lain. Takdok pasal berlaku tu. Buleh make. Semaso mayat ado atah rumoh lagi pun, tak apo. Perlu make, make. Sebab biaso lah. Tok perlu kato keno gi make rumoh lain. Keluargo kito mari seperti biaso. Kalu dio mari, kito masok untuk dio. Biaso lah. Hok tu tok apo. Hok ni ni caro kito ni sembelih lembu. Sekare ni kure doh ado ni. Duo ekor. Buat kebajike. Kalu kito tanyo, pernohkoh sahabat buat? Zame Nabi dulu buat? Kalu bendo ni baik, dio buat doh lah, dio tok tinggal bendo molek. Nyedar ke dio. Ni dio takdok buat. Takdok satu pun contoh. Kalu bendo ni baik, dio buat doh lah, dio tok tinggal bendo molek. Nyedar ke dio. Ni dio takdok buat. Takdok satu pun contoh. Takdok satu pun contoh. Ado setengoh-setengoh ore yang dio pakai hok ni, dio pakai riwayat yang tidok mahfuz. Ha, sebab tu yo kito kato keno ngaji hadis tu. Kalu tok ngaji hadis, dio jadi keliru lah. Ado dale hadis dio kato, bilo Nabi sallallahu alaihi wasallam balik tu pergi ke tempat kematie tu, isteri si mati tu pun panggil dio pergi make rumoh dio. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun pergi make denge sahabat-sahabat dio. Ini menunjukke buleh make. Buleh keluargo si mati tu buat make untuk ore ni hok mari ziaroh gapo ni. Ini dalil. Padahal dale Abu Daud, dale kitab mano-mano dio sebut, hok kato da'i imra'atihi tu tidok mahfuz. Bilo tidok mahfuz, makno hadis tu tidok sahih. Tok buleh kito nok hujah, tok buleh nok pakai. Hok betulnyo da'i imra'atin. Bini ore lain suku cakak, ore lain. Buke bini si mati tu ajok make rumoh dio. Nabi sallallahu alaihi wasallam mari di rumoh si mati ni. Uruh lah gapo semuo. Tengoh-tengoh balik tu ado ore lain, isteri ore lain, hantar ore wakil dio minto Nabi pergi rumoh dio. Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi. Takdok keno-mengeno denge rumoh si mati saat ni. Kito keno pakai hok ulamo, ulamo kato gano hadis tu. Kalu ado buat tu soh. Kalu kito kato lah, kalu kito kato hok tu soh pun. Nah, tok buleh kito, doh ribu-ribu ke sahabat tu hok mati ado ke buat lagu tu? Takdok. Pah kalu ado tu pulok, hok dipertikaike oleh ulamo. Kito keno pakai ulamo hadis kato guano tente hadis tu. Tok buleh ambik gitu sewenang-wenang. Tok buleh. Kalu tidok, takdok faedoh lah mengaji ni pulok hadis. Yang mengaji bertahun-tahun ni, apo guno? Nok tahu bendo-bendo gitu lah. Hok ni buleh pakai, hok ni tok buleh pakai. Ha, tibo-tibo, ha, sekare ni buat lagu lain. Dio tidok buat lagu tu. Beli nasi lauk, nasi bukuh. Itu pun satu mace. Bui pitih ore nok turung. Hok kenye doh tu. Kenye doh, make belako doh, tahu doh anok beranok. Bui lagi. Pasal apo? Pasal jadi adat lah. Tok leh, tok seperno seseolahnyo upacaro tu kalu tok buat lagu tu. Ha, ini gapo ni? Lepah tu menyusahke keluargo si mati. Hok ado dale hadisnyo lagu mano? Kito terbalikke. Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh jire-jire tetanggo ni buat make bui kepado keluargo si mati tu. Lagu tu. Dale kitab mano-mano pun. Tibo-tibo dio pergi pakai ni keluargo si mati ni keno buat habih pitih. Jadi hok ore bui pitih kepado ni, kalu tok buat, dio kato, "Oh, kedekut, buat ko dio, ore bui gitu mo banyok nah." Dio tidok pehe. Yang bini tu kalu mengikut hukum Islam kan, dio keno ihdad, berkabung atah kematie suami, makno tok leh kijo, tok leh gitu gini lah. Buke makno itu berbahasa panja pulok lah. Makno pado dasarnyo gitu. Dio tidok bebah seperti biaso. Dale keadae tu dio nok make ko dio? Kalu perabih situ selalu. Anok-anok dio. Terutamo kalu hok takdok doh ore gagoh dale keluargo, tinggal mok denge anok-anok. Sapo dio nok caro anok-anok? Sepatutnyo duit tadi untuk kepentinge anok-anok. Itu hok munasabahnyo. Ni perabih situ. Mari mano? Sebab bid'ah lah. Punconyo bid'ah lah. Bid'ah tidok ado menyenangke masyarakat, menyusahke ado, membebanke, mengeliruke masyarakat. Kalu kito ikut sunnah, jelah. Bahke sahabat kato, كنا نعد صنعة الطعام عند أهل بيت الميت من النياحة. Kami duduk kira, duduk anggap buat makan rumah keluarga si mati ni termasuk dalam meratap. Meratap tu kan haram. Kita kata meratap tu tepuk dada gitu, duk sebut-sebut kok se tu. Dah sahabat kata hok ni termasuk dalam meratap, meratap lah. Ikut kenyang perut pun. Dah dia kata meratap, meratap lah. Meratap tu haram, tak boleh. Lepas tu apa yang kita buat juga? Jabir kata, kami dulu, makna zaman Nabi tak ada buat benda tu. Bahkan anggap itu sebagai termasuk dalam meratap. Kita pula menyusahkan keluarga si mati. Bukan nak menyenangkan dia. Ini akibat bid'ah. Ramai juga dalam masyarakat kita ni, kalau orang mati kan pergi ngatik di rumah si mati tu. Berapa-berapa malam. 40 malam. 100 hari mati, buat pula. Ngatik. Panggil ramai-ramai, buat jamu gapo. Kalau zaman dulu, pelik lagi. Kalau zaman dulu, malam pertama tu buat goni. Malam goni buat tape. Malam goni buat serabe. Tak leh buat go lain, kena buat tu. Ha, ni biasa dalam masyarakat kita. Lepas ngatik tak molek ko, dia kata. Ngatik tak molek ko? Apa yang tak leh? Apa bid'ah? Hok bid'ah ni sepo tadi. Hok sepo tadi, hok katok-katok pala gapo. Hok rabut-rabut rambut tu, hok tu hok bid'ahnya. Ha, sinilah yang jadi masalah. Hok ni dia tidak faham sebagai bid'ah. Ramai di antara masyarakat kita ni bukan orang biasa, orang alim pun. Dia duduk kata tidak bid'ah benda ni. Situlah yang jadi kekeliruannya. Sebab dia kata dia muka la ilaha illallah tu kan bagus. Apa salahnya kalau kita buat? Situ. Masalahnya gini. Banyak sangat hadis. Sesuatu benda ni baru jadi Tuhan terima apabila kita buat mengikut sunnah. Cuba kita baca dalam kitab hadis. Nak tahu sunnah ni, kitab hadis lah. Pernah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat lagu tu, lagu tu? So je hadis. Cuba wak mari, so je hadis. Tak usah royak banyak lah. So je hadis. Bila orang mati, ada ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam himpunkan orang sahabat-sahabat dia pergi rumah si mati tu duduk ngatik? Ada ke tak ada? Tak ada. Dah bila tak ada, kita ambil mana kita buat lagu tu? Rasulullah tak pandai ke? Tidak lebih baik ke untuk si mati tu, dia tak kesian ke kepada orang mati, dia tak buat lagu tu? Kita lebih tahu. Kita ambil mana? Itu persoalan. Lepas tu setengah orang kata, dia kata, tak apa tu, kita boleh ubah suai. Ubah suai hok tu. Kita kata tak boleh ubah suai ni. Kalau doktor, nah, doktor cukup baik. Kita pun pesakit ni kalau hok cerdik, dia kena ikut hok doktor royak tu. Ni ubat darah tinggi. Pak cik makanlah ubat ni. Sekali makan dua butir. Tiga kali sehari. Misalnya. Tak apa, makan. Dia pun fikir dia ni, dia sakit darah tinggi tentu dah. Ubat ni ubat darah tinggi. Buat apa kalau makan lima butir? Kalau makan lima butir. Ha. Dia kata hok ni tiga kali. Kalau kita makan lima kali, buat apa? Makan tak tahu. Ha. Ha, di antaranya maulud. Buat maulud. Oh, banyak maulud. Oh, buat habis pitih banyak nah. Atas nama kerajaan, atas nama individu. Sekolah sana sini buat. Gapo dia gak benda tu? Beratus tahun lepas pada Nabi mati baru ada. Baru ada. Zaman Nabi tak ada. Zaman sahabat tak ada. Zaman tabi'in tak ada. Imam-imam mazhab Syafi'i, ko Malik. Cuba tengok, tengok. Tak ada, tak ada, tak ada buat. Kalau molek, demo tu, dah ke demo tu. Tak ada kita hok molek ni. Dah ke demo tu dulu lagi. Kita kata molek, molek rata negeri. Baru ni ada tubik lah. Dio tubik. Pakistan ado jugo wak maulud. Sini ado jugo wak maulud. Hok dio tunjuk tu kito tahu ko sapo dio? Kade-kade kito tunjuk, kito sendiri pun tok pehe. Inilah masyarakat kito. Hok dio tunjuk dio wak maulud di Pakistan tu, hok tu puok-puok Barelwi, hok tadi lah puok-puok semboh kubur tu. Puok-puok sesat, hok tu hok dio wak maulud ni. Tok tengok ko pakai serbe ija belako? Serbe ija tu syiar puok-puok dio lah. Kalu ore hok duduk sano dio pehe lah. Kito tok pehe duk tunjuk tengok wak maulud. Oh, nok tunjuk ore buat sesat gak banyok rato dunio ni. Nok pilih hok tu. Kito betul lah serupo denge hok tu. Kito tok tahu ore sano duk maroh tu, puok-puok sesat tu. Kito duk kato dio serupo denge kito. Serupo lah hok tok betul nok ko dio. Ha, itu masalahnyo. Kito kato maulud ni peringate untuk gini, gini, gini. Banyok cerito lah, panje cerito. Kalu nok sebut dari segi sejarohnyo, dari segi gapo. Hok rekah cerito doh Nabi sallallahu alaihi wasallam tok buat. Sahabat tok buat. Tabi'in tok buat. Ore yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kato doh, "Khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Lepah tu hok tok pakai. Ore tok mitok jadi saksi, bui saksi doh. Tok tahu mano supoh, sanggup supoh. Lepah tu hok kurun yang Nabi sallallahu alaihi wasallam saksike, takdok buat. Takdok buat. Ha, setengoh-setengoh ore dio tok berani. Dio kato kito nok buat ni bercanggoh ni, bercanggoh denge kerajae lagi, bercanggoh denge ore ramai lagi. Ha, sayo tok kiro. Ikut. Meme tok betul. Meme tok betul. Hok doh Rasulullah tok buat, sahabat tok buat. Kito nok kato betul lagu mano? Nok ingat kepado Nabi ni keno ngaji, baru kena Nabi. Buke duduk denge caro maulud tu. Hok caro maulud tu duk buat gapo dio? Sebut Nur Muhammad gapo. Keno baco hok tu. Kalu tidok tok soh. Hok tu ado dale maulud. Marhaban Jaddal Husaini. Apo Jaddal Husaini? Gapo dio? Kito pehe ko, kito baco. Tu pengaruh Syiah. Tu pengaruh Syiah. Kito tok kaba, kito nok baco. Marhaban. Apo marhaban? Selamat date. Selamat date. Dale kepercayae ore kito dulu ni, sini. Tempat kito dulu ni pun ado. Bule maulud ni diletok. Dale rumoh tu letok kerusi come. Sebab apo ni? Nabi sallallahu alaihi wasallam mari. Kito keno sedio tempat. Ado pulok bendo yang pelik pulok. Kalu tidok pun Nabi sallallahu alaihi wasallam mari jugo. Sebab tu bilo sebut namo Nabi tu keno bangun. Bangun, mulioke dio. Denge anggape Nabi mari pulok tu. Mari mano bendo-bendo lagu tu? Doh ado bendo-bendo saat ni tu akidoh tu. Dio pergi kepado bid'ah akidoh pulok tu. Buke bid'ah amale sajo. Kalu percayo lagu tu. Lepah tu hok kejadie mulo-mulo Nur Muhammad gini-gini. Dale cerito maulud Barzanji tu lah adonyo. Dale Barzanji tu, hok tu tok soh kalu tok baco tu. Kalu nok kena Nabi, nok tahu bagaimano Nabi sallallahu alaihi wasallam buat hidup dio, hadis. Ngaji hadis, jupo. Hok tu hok sebenar. Hok tu hok betul. Ni duk baco hok tok tahu mano. Capu-capu ado. Hok Syiah pun ado, hok Barelwi pun ado, capu-capu. Ha. Lepah tu duk puji-puji tu gak, sapa ke peringkat Tuhe. Sedangke Nabi sallallahu alaihi wasallam sudoh kato doh, "La tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam." Jange kamu puji telajok lebih-lebih aku, serupo denge ore-ore Kristian puji Nabi Isa. Lamo-lamo jadi Tuhe dio. Lamo-lamo jadi Tuhe. Hok ni lah bendo. Duk cerito dale tu bendo-bendo hok takdok asasnyo. Nabi sallallahu alaihi wasallam jale, awe tudung, jale. Padahal takdok dek pun. Hok tu nok aja hok tu ko ore. Siroh nok aja hok tok betul. Tidok ake timbul cinto kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam hok sebenarnyo kalu denga baco lagu-lagu tu. Ado saloh pehe ado. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni lahirke dale keadae bersunat lah gapo. Dale cerito tu ado. Kito duk baco hok tu. Padahal itu takdok sahih. Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirke dale keadae bersunat. Tok dio bersunat. Dio. Ha. Kito baco hok sahih, barulah timbul kasih kepado Nabi tu. Buke musim, hari tu sajo, bule tu sajo. Samo-samo keno ingat sunnah Nabi ni. Barulah dio jadi cinto kepado Nabi. Itu caronyo. Tok payoh habih pitih hok tu. Ni sapa habih pitih. Setengoh-setengoh negeri ni kalu Malik Muzaffar tu, Rajo Muzaffar, hok mulo-mulo mengadoke bid'ah ni, dio pun habih berjuto-juto pitih musim maulud. Hok tu lah habih, hok lain. Hok mano lebih perlu? Nok besa hok tu ko nok siap tanggo rakyat tu, rumoh hok takdok tanggo, hok takdok jendelo? Mano baik? Hok tak dok api ni, rumoh. Mano baik? Hok mano sunnah tuntut, hok lebih kuat? Rakyat hok tak dok rumoh tu ko? Hok tak dok api tu ko? Hok ni, nok buat hok ni, puai api pitih sini. Lepah tu berarok, berarok. Apo? Tak dok. Tak dok. Ni puok-puok ni kade-kade dio berani, dio kato, mulo-mulo kato doh, zame Nabi tak dok, zame sahabat tak dok. Lepah tu dio kato pulok. Hok ni sayo sendiri jupo lah ni buku-buku lagu ni ni. Dio kato pulok Saidina Abu Bakar kato, sapo dio buat maulud, lebihnyo gini, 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 gini. Sapo dio, Saidina Umar pulok kato, sapo dio buat maulud, kelebihe dio gini, gini. Tadi kato doh, tak dok zame Nabi, zame sahabat. Lepah tu belah mano pulok Saidina Abu Bakar kato kelebihe gini-gini pulok? Sebab tu kato, dio nok bendo hok tak betul, nok menampung hok tak betul ni, kade-kade dio guno bendo-bendo tak dok asas. Hadis maudhu', hadis palsu pun guno. Yang direka oleh puok-puok ni, ini akibatnyo apabilo buat mari bendo hok tak betul. Lepah tu kalu ore lain kato dok, kito nok buat birthday tok guru kito, no, tok syekh kito. Hok ni ore panggil urs pulok. Urs. Ha, luar negeri ado. Tempat kito pun ado jugo. Tapi dio panggil hul lah, setengoh-setengoh tu panggil haul, haul. Setengoh-setengoh tu panggil urs. Urs ni gapo dio? Dio buat jamu. Ha, jadi ado pulok hari jadi tok syekh dio tu. Apo salahnyo kalu Nabi kito buleh buat? Doh tu kito pakat kato molek, sunnah. Doh hok lain-lain pun kito buleh buat jugo. Pakat buat. Oh, banyok berlaku di luar negeri hok lagu tu. Hok ni hari jadi Syekh Qadir Jailani. Hok ni hari jadi Syekh Rifai. Hok ni hari jadi Syekh Dusuki. Hok ni hari jadi Syekh goni, goni, goni. Pakat buat. Habih pitih rakyat situ. Rakyat keliru dale bendo-bendo lagu ni. Buke nok royak sebenar. Nok buat bendo-bendo. Itu hari jadi pembesar-pembesar kito lagu mano ni? Ndak lah. Ha, lagu tu. Kito duk ikut tu sunnah sapo dio? Adokoh sahabat buat hari jadi? Tak dok. Kristian. Kristian lagu tu tu. Ha? Masyarakat kito. Hari jadi, ha, umur sekian, lilin sebanyok sekian. Siup tu. Nah. Beloh kek, nah, situ. Biasolah tu dio buat. Ha, tapi kalu tidok anggap sebagai sunnah, buleh kiro sikit. Berat doh, saloh doh, tak leh Nabi sallallahu alaihi wasallam tak se bui serupo denge Yahudi Nasara tu duduk mano hok tu. Tapi hok ni ni denge menganggap sunnah pulok molek, buleh pahalo pulok ni. Hok ore buat secaro individu tu, kito dio buat untuk anok dio, dio tidok anggap buleh pahalo gapo, dio buat gitu ja, pengaruh gitu. Kito kato, setaro tu pun tak sepatutnyo kito ikut budayo tu, budayo Kristian, budayo ore asing. Tidok hari tu yang kito nok ingat kepado anok kito ko sapo-sapo. Samo-samo keno ingat. Samo-samo keno jago dio. Keno ambik berat samo-samo. Serupo jugo Nabi, buke hari tu yang kito nok memperingati dio. Lepah tu hari lain, hok tu lah duduk pakai unde-unde hok tidok Isle. Mulioke Nabi tak? Apo makno lagu tu? Apo makno duk pakai unde-unde ore putih? Hok tu lah hok moleknyo. Ha, tapi maulud buat samo. Apo makno? Tak dok makno. Sebab tu kato mengarut semuo ni. Ha. Apabilo kito buat satu bid'ah, satu sunnah tak dok. Bilo satu sunnah tak dok, maknonyo satu punco rahmat tak dok daripado kito. Yang adonyo malapetako, kesusahe, kerugie, kebodohe yang ado. Inilah yang berlaku dale masyarakat. Setengoh-setengoh ore, dio maroh. Kalu kito kato gitu, buat apo nok besarke Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nok mengingatke Nabi. Mengingatke Nabi tidok saloh. Tapi caro yang dibuat itu. Caro. Sebab kito kato tadi, caro yang dibuat itu. Keno goni, apabilo sebut gini pakat bangun, bui bungo rapa. Abdul Wahab Sya'rani berkata, di sanalah ditunggu Imam Mahdi. Beliau anak Hasan Al-Askari, dilahirkan pada malam nisfu Sya'ban tahun 255. Tengok. Ini fahaman Syiah. Nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban ini pun Syiah juga. Kita tak tahu apa cerita. Kenapa Nisfu Sya'ban itu dibesar-besarkan? Malam penuh berkat. Malam itu kena baca tiga kali Yasin. Kali yang pertama baca niat macam ni. Insya-Allah makbul. Niat mahu macam ni. Yang kedua macam ni. Yang ketiga macam ni. Ada berbeza-beza pula. Tak apalah itu. Tapi itu baca. Kenapa malam itu begitu berkat? Kita tak tahu cerita. Kemudian banyak pula hadis cerita tentang nisfu Syaban ini begini, begini kelebihannya. Padahal semuanya maudhu. Maudhu. Dan kalau ada setengah-setengah ulama mengatakan, dia kata ada satu yang sahih. Yang sahih itu pun tak boleh. Itu pun sebenarnya bukan sahih. Maudhu juga. Yang sebetulnya, tapi ada juga orang yang cuba mempertahankan. Dia kata ada satu. Tak ada. Kadang-kadang hadis ini mengikut ulama, sanadnya sahih, matannya tak sahih. Tak sahih juga. Kita tak boleh tengok dari segi sanad dia saja. Sanad tu orang boleh buat. Ambil mana-mana sanad Bukhari, bubuh. Isi dia, isi lain. Kepada orang yang tidak mengerti, sahih. Kita kena tengok isi dia. Ini adalah pengaruh Syiah. Dia takwilkan ayat Al-Quran, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin." Dalam surah Dukhan, di awal surah Dukhan itu, kami menurunkannya pada malam yang diberkati. Ha, dia kata sesuai dengan ayat itu. Maka malam nisfu Syaban ini malam diberkati. Tetapi mereka tidak tahu, Syiah ini mentafsirkan macam lain. Kami menurunkannya itu bukannya Quran, tapi Imam Mahdi yang lahir pada malam nisfu. Sebab itu malam nisfu Syaban itu jadi penuh berkat. Sedangkan kita kata inna anzalnahu tu sebelum itu wal Qur'anil mubin. Quran, itu cerita tentang Quran. Lepas itu, Hamim, wal Qur'anil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Hu, dhamir itu jelas kembali kepada Quran. Tuhan bersumpah dengan Quran itu. Yang dimaksudkan turun, kami turunkan itu ialah Quran. Sebab itu diberkati malam itu, bukan turun Imam Mahdi. Tak ada kena-mengena dengan Imam Mahdi. Syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Pada bulan Ramadan disebut secara umum, diturunkan Al-Quran. Bulan Ramadan, tengah hari ke atau malam? Dalam ayat itu disebutkan, kami turunkan pada waktu malam. Jelas. Sebab itu diberkati, malaikat-malaikat turun. Ini berkenaan dengan kelebihan malam diturunkan Al-Quran itu, mula-mula diturunkan. Kelebihan bulan Ramadan tidak ada kena-mengenanya dengan nisfu Syaban itu. Tapi dikaitkan dengan malam nisfu. Sebab itu kita mengatakan hadis itu tidak boleh dipakai. Sebab apa? Ia bercanggah dengan Quran. Bercanggah dengan Quran. Dan kalau malam itu memang betul ada kelebihan, malam ini ada kelebihan apa amalan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan? Setiap malam ataupun siang yang ada kelebihan, yang mesti kalau kita perhatikan dalam sunnah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan amalan-amalan yang seharusnya, sepatutnya dilakukan. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan pada malam nisfu Syaban? Baca Yasin itu tak ada. Yang ada pun dalam hadis yang dhaif, dalam Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke kubur, pergi tengah malam. Itukah yang dibuat oleh orang yang menghidupkan malam nisfu Syaban itu? Tidak. Kenapa tak pergi kubur? Sebab itu yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak ikut betul, itu. Tapi tidak dibuat itu. Katakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi kubur tu kerana ada kelebihan nisfu. Tak ada kena-mengena tu, kebetulan saja. Kalau iya pun, itu pun hadis dhaif. Kalau malam itu betul-betul lebih, apa amalan yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tak pernah pun kita lihat sahabat-sahabat buat apa-apa amalan. Isteri-isterinya buat apa-apa amalan pada malam itu. Aisyah yang dikatakan tidur bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam tu pun tak ikut juga. Tak ada pula dia selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, malam-malam seorang-seorang pergi pada malam nisfu. Tak ada. Ini semua karut. Tak ada. Dengan sebab itulah ulama-ulama kita tulis kitab-kitab yang cukup detail bincangkan hadis-hadis nisfu Syaban ini. Tidak ada satu pun yang sahih. Kalaupun ada, itu terkeliru, serahlah kepada dia. Tapi saya tak akan katakan hadis itu sahih. Terpulang masing-masing. Dia nak terkena dengan Syiah, terima. Tidak ada kelebihannya. Malam nisfu itu pun kelebihannya, tuan-tuan sekalian nak tahu, itu pun ada kaitan dengan Syiah. Sebab malam itu dilahirkan Imam Mahdi. Sebab itu begitu mulia, begitu berkat. Tapi kita tidak sedar. Sebab tidak diceritakan kepada kita kelebihan itu dengan sebab Imam Mahdi itu lahir. Tapi bila Syiah datang, kita sudah amalkan pada malam itu macam-macam, dia pun cerita kepada kita. Kita pun kata, patutlah malam itu lebih. Satu lagi baru kita tahu puncanya, punca kelebihannya. Iaitu malam itu dilahirkan Imam Mahdi. Sebelum ini kita tak tahu. Ini masalah. Maso beranok tu so, hok tu pun banyok jugo bid'ah. Bubuh dale piring tu. Ini berlaku sendiri kepado sayo ni. Kerano tidok pehe dok. Ore tu jadi tok kecek denge kito pulok. Allah. Jahilnyo masyarakat ni. Sebab apo? Sebab ado lah pulok hok ustaz duk belo hok tu. Tidok kato pakak nok hapuh bendo tu. Jadi apobilo kito taksir, taksir buoh tama. Hok tu. Ado nok panggil kito lagu tu, nok buat. Buoh tama. Panggil, bagi make tak apo. Ni wak mari denge ase gelugo, ase Jawo, gulo, cicin mah. Dok, banyok lah. Gapo dio nok suruh masing kare tu dok. Gulo tu nok suruh manih. Ha, cukup lekak maknonyo budok ni. Lepah tu ado isak dadoh tu, gapo tu, tok buat lagu tu ko? Apo yang tok masing molek tu? Tak dok keno-mengeno. Kalu kito ikut sunnah betul dio logik. Atah pendidike, tak dok keno-mengeno denge bendo tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam, ore nok gi beloh mulut lah kato. Wak gi ketiko dio duduk luar, ketiko duduk di caro kaunter dio, tidok kato rasmi pergi duduk selo buat denge gini-gini. Lepah tu wak tubik anok tu selawak keliling, mari mano tu? Tak dok lagu tu. Tak dok. Hok adonyo ore wak gi kepado Nabi, oh, sudoh, selesai. Buke semuo apo. Kalu caro pakak nok gi ke dio belako, pado hok tu pun habih maso doh. Dio banyok lagi kerjo lain. Ha, sebab itulah akibat ni apobilo dio jadi bendo-bendo gini timbul kan. Sebab itulah dale masyarakat kito ni banyok perkaro lah bendonyo. Hok anti, tapi dio tok berani nok anti sebab dio tok pehe. Dio ingat ini ugamo. Dio panggil lah tok leba puluk lah, tok leba kucing lah, tok leba mace-mace. Dale sastera kito kan banyok kan ado bendo-bendo gitu. Dale buku-buku apo-apo. Dio cemuh sebenarnyo denge tok leba yang tahu bendo-bendo gini. Sepatutnyo ore ugamo ni menjadi petunjuk, menjadi panduan dale semuo perkaro. Dale semuo perkaro. Ni, kalu nok beloh mulut, kalu nok melengge, kalu nok mati, ha, baru ajok tok leba. Hok lain tok reti. Meme doh tok ngaji nok reti, ado dio ngaji hok tu, nok jadi tok leba, nok ngaji hok tu. Jadi syekh ngatik, hok tu baru tok leba. Kalu tok pandai, lagu mano? Ini bendo dale masyarakat kito. Tok leh gi, tok leh gi. Kalu kito tanyo, buat bendo lagu ni ambik mano? Tok leh royak. Berlaku masalah nenge perut tu tak dok doh, pasal jenih tene buoh nyo zame dulu. Panggil tu beda ke? Nyo tok ujung kaki tene. Kalu lagu ni pecoh, ha, nok jate. Hindu tu. Ore Hindu buat lah. Bilo ni ditukar ganti denge semaye hajat lah mano? Tak dok, tak dok. Kito doa, kito buat sendiri. Ni ore kito nok naik rumoh pun panggil tok leba, tok guru panggil. Kito sendiri maye. Tak apo, marilah berkat tu. Ni yang jadi apo yang gomoh sangat. Dio sendiri tidok nok maye. Oh tu dio panggil. Pusing takut tak dok berkat ni. Dio sendiri. Dah kalu dio sendiri semaye ni basuh kereto lah, basuh motor lah, tepung tawa lah. Mari mano ni? Tak dok, tak dok. Nok naik baco. Ha ni ore panggil bendo bid'ah idhafiyah. Banyoklah hok termasuk dale bid'ah idhafiyah ni, amat banyok. Hadis-hadis yang dianggap sebagai sandaran dan punca bagi amalan dan upacara haul, atau setengah-setengah tu sebut hul, hul. Tidak ada satu pun yang sahih dan sarih. Satu pun tak ada. Dalam realitinya, tempat kita ni tak berapa ketara. Hanya di kalangan-kalangan tertentu sahaja ada menghidupkan benda ni. Bukan umum lah, terutamanya di kalangan orang-orang sufi. Ini memang boleh dikatakan hidup lah benda ni. Mereka sentiasa buat haul. Doa akhir tahun dan awal tahun, adakah disunatkan berdasarkan mana-mana hadis? Tidak ada. Ya, kita kena jelah ni kan. Awal tahun ni awal tahun mana? Hijrah. Ketentuan tarikh hijrah itu bukan zaman Nabi, zaman Sayyidina Umar. Dah kalau tak ada zaman Nabi, macam mana dia nak ajar? Kalau dia ajar, orang tahu dah lah. Hijrah start zaman dia lah. Tak ada. Orang duduk sebut dia ni gomo ke tak? Tak ada. Sepanjang masa kita kena berdoa. Apa dengan maulud tu lah, tidak kata bulan maulud saja dok. Sepanjang masa kita kena ingat pada Nabi, panduan kita Nabi tu. Jadi orang hok buat gitu tu dalam masyarakat yang terlalu teruk ni, tak ada arah nak buat ni lagu mana ni. Nak suruh ada kesedaran cinta kepada Nabi ni. Hok sepatutnya ginilah, sebab orang buat hari ibu, hari bapa, hari macam-macam tu ke tak? Sebab orang tak ingat. Teruk sangat dalam masyarakat ni. Sekurang-kurangnya sehari tu ingat. Tapi kita Islam ni dia suruh doa kan untuk ibu bapa kita. Hok mati dah pun suruh doa lagi. Hok hidup, dia suruh doa sak nak hari. Gitu ingat sama. Tak ada terlupa ke mak ayah. Itu ajaran Islam sebenarnya. Jadi bila ada hok ni kan tak perlu dalam hari-hari tu. Hari mok kan, hari ibu dah. Hari boru, tak perlu. Sebab apa? Orang duk ingat sama. Tu siapa dia yang menganjurkan, yang buat? Hok kafir tu. Dia pusing dah dengan masyarakat dia. Jadi itu salah satu caranya. Macam-macam lah. Valentine lah, macam-macam kan. Hari kasih dah. Tak ada tu semua tu. Tak ada. Tak ada semua tu. Jadi doa akhir tahun, awal tahun, tahun ni maksudnya tahun hijrah lah maksudnya. Orang duduk ajar tu pun tahun hijrah lah. Bukan tahun ni. Bukan tahun Masihi ni. Tahun hijrah. Hok tahun hijrah tu pun tak ada. Kalau ada, mestilah orang kira tarikh hijrah ni start zaman Nabi lagi. Orang tak kata start zaman Sayyidina Umar. Ni semua ahli sejarah kata tarikh Islam ni bermula di zaman Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dengan sahabat-sahabat lah menentukan kita kira daripada hijrah Nabi. Awal tahun gapo ni kira hijrah lah. Jadi hijrah tu tak ada. Tak ada gapo. Jadi banyaklah benda ni hok orang hok tak ada kita gomo nak hafal dah. Hok memang ada lek, ada dah dalam kitab ni. Kita tak cara. Hok tu lah pelik. Hok tak ada, hok berdasarkan hadis maudhu' kita pakai. Hok tu kalau orang yang sebar tu, kalau dia sedar, dia tahu tu, dosa besar dia tu. Setengah ulama kata, Imamul Haramain kata jadi kafir dia. Oh, jadi bermain benda tu. Jadi kafir. Sebarkan hadis maudhu' ni. Khabar kau duduk sebar tu. Kalau tidak pun dosa besar. Dia duk berasa dia buat pahala. Ni lah dalam Quran kata, yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Dia duduk kamak kau, dia duduk buat benda molek. Ya, dia duduk buat tu dosa. Orang ikut dia tu pun salah, pah ke dalam parit belaka, pah ke dalam gaung belaka sekali dengan dia. Sekali dengan dia. Buat nyayo kau orang. Nyayo. Banyak benda putih nyayo ni dalam masyarakat. Jadi tak ada ni semua, tak ada. Ya, suatu ketika dulu, berapa tahun lepas, saya tulis satu risalah. Geger juga masuk dalam surat khabar. Hok ni kata gini, hok ni kata gini, bila tubik hok ni. Berkenaan dengan imsak. Dulu pernah keluar. Lepas tu sibuk lah. Hok ni ada kata gini, hok ni kata gini. Dia kata apa-apanya. 10 minit sebelum pada masuk subuh tu kita berhenti dulu kan molek. Kita tengok benda ni berleluasa. Dalam kalendar-kalendar tu gak dak. Yang orang panggil imsakiyah tu, kalau bulan puasa tu gak pakat cetak sebar tu. Lagu mana? Lagu mana kita dapati? Subuh lain kan? Berhenti makan sebelum subuh tu lain. 10 minit. Kira-kira 10 minit sebelum pada tu. Hok ni dipakai dengan meluas dalam masyarakat. Saya tegur. Royak lah kata, benda ni tak ada. Dale sunnah tak ado. Bahkan bid'ah bendo ni. Sebab apo? Kalu kito tengok kitab-kitab yang muktabar, kalu kito nak kato kito pakai mazhab Syafi'i sini, cubo royak dale kitab mano. Sayo sebut sekian banyok kitab. Sekian banyok kitab. Dan kito telah tengok 30 lebih buah kitab. Hok dale mazhab Syafi'i sajo. Tok kiro mazhab lain. Dale mazhab lain pun tak ado jugo. Tak ado jugo. Ha, cubo royak. So, sudahlah dale kitab mano. Hok muktabar. Yo, kiro kitab ikut dai tu tok secaro tu. Kitab hok muktabar, hok ulamo iktiraf. Ha, cubo royak. Tok leh royak. Senyap, tapi tu buat mace. Padahal ni bercanggah dengan Quran, bercanggah dengan hadis. Terang bercanggah. Dale Quran kato, "Wa kulu wasyrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr." Make sapa rapat subuh. Tu maksudnyo. Make sapa rapat subuh. Mano buleh? Ni kalu sudoh itu setengoh-setengoh tepak tu isytihar pulok. Imsakiyah tu pun pade doh. Setengoh-setengoh tu bangun lewat. Oh, dio ado penyakit pulok. Tok leh lapa-lapa ni nok. Tok leh make, tok make. Pasal apo? Pasal hok tu. Padahal hok tu ugamo ko ajar. Sapo dio? Sapo dio mari pado mano? Tok leh nok royak. Sapo dio ustaz? Tok leh nok royak. Dale Quran ado sebut make sapa ke situ. Dale hadis Bukhari di sini ado sebut ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, "La yamna'annakum min sahurikum adhanu Bilal. Fa innahu yu'adhdhinu bilail. Fakulu wasyrabu hatta yu'adhdhina Ibnu Ummi Maktum." Dale hadis disebutkan, jangan menghalang kamu daripada makan sahur kamu oleh sebab Bilal bang. Dio bang duo kali semaso Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu. Sebab dio bang tu masih malam lagi. Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, kamu makan dan minumlah sampai Ibnu Ummi Maktum bang. Hok Ibnu Ummi Maktum bang tu masuk subuh lah. Semuo, tengoklah kitab-kitab mano-mano pun, semuo ulamo kato jelah meme lagu tu. Ibnu Ummi Maktum bang tu masuk subuh. Nabi sallallahu alaihi wasallam kato make sapa situ buleh. Bukan makno mesti make, buleh make. Kito pun tidak kato mesti keno make rapat pah situ. Kalu kebetule dio doh jago doh, lepah tu dio nok make, apo dio nok tido, tidak jadi masalah. Bukan sebagai satu ketetapan hok tu. Ni sebagai satu ketetapan ni. Dale TV lagi, dale radio lagi, dale imsakiyah lagi, sebar umum. Tok leh gi. Dale hadis bercanggah, Quran bercanggah. Tibo-tibo ore duduk pakai, amal, umum. Pah kito nok buat guano? Kalu kito nok berdalilkan hok setiap ore beramal duduk buat tu makno betul, hok ni pun betul. Sedangkan bercanggah dengan hadis. Hok bercanggah dengan hadis ni, kalu sapa ore buat tu sebagai ugamo, bid'ah lah. Hok tu lah ore panggil bid'ah. Walaupun dengan maksud kito molek. Kito kato untuk cermat. Kalu nok kiro cermat, apo yo tok buko poso tu tok pelewat sikit? Biar jadi sepo Syiah. Biar jadi sepo Syiah. Ni dok, tunggu, tunggu, ni pegang ni. Pegang, ni dok. Allah tu selalu. Apo lagu tu? Kan nok kiro hok patut cermat, hok tu. Tapi tidak buat pulo tu. Kito tok terimo hok mano-mano pun tok leh. Ni hok sebenarnyo. Sapa ke rapat subuh tu. Bahkan kalu nok kiro dale riwayat, bawoh lagi tu ado. Bukanlah ko sebelum tu. Tetapi kebanyakan ulamo terimo mano tu, sekat tu, sekat subuh. Tibo-tibo hok lapa, tok de make, Allah sajo dio. Nabi sallallahu alaihi wasallam kato kelebihan ni sahur lewat gini-gini, dale hadis banyok, dale hadis kelebihan sahur lewat. Tak ado dale kelebihan hok Nabi sallallahu alaihi wasallam kato tu kito dapat. Pasal apo? Pasal kito ikut bid'ah. Pasal kito ikut bid'ah. Tak dapat doh. Yang dukacitonyo, ado buku apo ni, dulu sayo pun tok tahu jugo, baco hok Arab tu. Tak ado bersatu. Okey, tak ado bersatu. Rupo-ruponyo ado terjemahan doh dale bahaso Melayu, dio mau tunjuk ke kito, hok Yusuf Qaradawi ni, Fatawa Mu'asirah dio tu. Terjemahannyo kona lah lain. Dio jadi sepo hok rama-rama ni pulo. Jadi Yusuf Qaradawi kato hok sapa rapat tu maknonyo soalnyo hok tu hok saloh. Padahalnyo dio kato hok salohnyo imsak ni. Jadi terbalik terjemah. Ha, ni bule Rejab. Pakat poso? Pakat poso. Kan? Poso tu apo tok leh? Tok molek. Molek lah poso. Ni keliru. Hok tok pehe hok ni lah. Dio duk ingak bid'ah ni bid'ah hakikiyah tu. Dok, bid'ah idhafiyah hok asalnyo meme molek, tapi kito buak ikuk caro kito tok leh. Pah kalu nok tengok kitab, oh, banyok kitab. Ado buku. Buku namo pengara dio Budiman Radhi. Dio buak meroh kulik. Dale tu kelebihe Rejab, Syakban, Ramadan. Kalu baco tu habih, keno lah. Keno lah. Tok tahu apo dio tu tulih. Dio tok tahu gapo. Pakai buak. Kononnyo nok dapak pahalo lah bilo ore buak tu. Tok leh, buleh doso. Buleh doso. Ore kito ni poso penuh. Daripado Rejab sapa ko Ramadan, 3 bule. Tu, tu. Denge harape dapak pahalo. Lagu tu lah bendo bid'ah ni. Buke bendo bid'ah ni caro kepakaie, hok dunio, nok ngaji gapo, nok gi mano, nok guno kenderae, hok tu tidok bid'ah. Hok bid'ah ni berkait denge ibadat. Kito anggap bendo ni buleh pahalo. Kito anggap bendo ni ado kelebihe. Ado kelebihe sebagai ugamo kito buak ni. Hok tu hok jadi bid'ahnyo. Kalu hok masalah caro hidup, rumoh kito lagu ni tidok serupo denge rumoh ore Arab, hok tu takdok keno-mengeno denge bid'ah. Tu, hok tu, tu. Hok bid'ah ni, ni, hok lagu sakni. Misalnyo, ha, ni contoh ni, kito nok baco sikit ni. Hok caro Rejab. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu nok poso kalu buleh nak hari. Ado Abdullah bin Amr bin Al-As. Nabi sallallahu alaihi wasallam kato tok leh. Dio tok bui. Lepah tu, afdalus siyam ba'da syahri Ramadan syahrullahil Muharram. Wa inna afdalas salat ba'dal mafruḍat salatun min akhiril lail. Sebaik-baik poso selepah poso bule Ramadan, iaitu bule Muharram. Tapi tidok penuh jugo, tidok sebagai penuh pula jugo. Lepah tu riwayat daripado Malik, Bukhari, Muslim, gapo riwayat daripado Aisyah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ma kana yakhussu syahran minas sanah bi shaum. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidok pernah mengkhususkan mano-mano bule untuk dio berpuaso. Tok pernah. Ha, kito buak pulo. Riwayat daripado Ibnu Waddah, Umar bin Al-Khattab, dio pukul Ar-Rajabiyyin, ore panggil. Puok-puok yang kato ado kelebihe bule Rajab ni. Ar-Rajabiyyin. Alladzina yasumuna Rajaban kullahu. Ore-ore yang poso bule Rajab, sepanje bule Rajab. Saidina Umar bahe ore lagu ni. Saidina Umar tok reti ko? Pah poso tok molek ko? Apo yang bahe gitu mo? Ini menunjukke tok buleh bid'ah idhafiyah. Bid'ah idhafiyah ni, poso tu molek asalnyo. Meme molek. Tapi kito buak denge tetap lagu tu. Dio anggap ado kelebihe lagu tu. Saidina Umar lebih bahe lah daripado kito. Dio apo yang bahe ore tu? Ibnu Abbas tidok suko ore poso bule Rajab semuo sekali. Kerano apo? Kerano takut ore jahil tengok, ore jahil anggap sebagai fardu pulo. Tok leh semuo. Kecuali kalu tok semuo sekali lagu mano, dio duk biaso doh poso hari Senin, hari Khamis. Tu tak apo, tu sunnah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh. Meme dio pun buak lagu tu. Ha, tu tak apo. Tapi kalu kito nok tukar, 2 hari lah kito ambik seminggu kito tukar hari lain. Hari Selaso denge hari Sabtu pulo kito nok buak. Tok leh, tok leh. Walaupun poso jugo. Nabi sallallahu alaihi wasallam poso hari Senin, Khamis. Ha, kalu bule Rejab hari Senin, hari Khamis, tak apo. Sebab sesuai denge hok tu. Ni nok poso kerano bule Rejab ni. Nok poso kerano bule Rejab. Tok leh. Setengoh ore tu dio kato, "Bakpo mugo poso? Bakpo ngaji Quran?" Dio tidok pehe lagi hok ni. Ni butir tok pehe ni jadi masalah ni. Dio anggap bendo ni tak apo. Kalu tak apo gini, kito keno rujuk, kito ahli sunnah wal jamaah. Apo makno ahli sunnah wal jamaah? Makno kito pegang sunnah. Jemaah, makno kito pegang sahabat. Tengok sahabat buak ko tidok? Nabi buak ko tidok? Apo kurengnyo dale ugamo kito ni? Kitab-kitab cukup. Dio tidok seperti ugamo lain. Jelah. Kito buleh tahu hok betul, buleh tahu hok mano hok tok betul. Buleh tahu. Tidok serupo ugamo lain. Jelah. Hok ni lah hok Nabi sallallahu alaihi wasallam kato tadi, "Taraktukum alal baida" tadi. Aku tinggalkan kamu di atas cahayo yang terang benderang. Male dio supo siang. Tidok kato male jadi keliru. Dok. Ore ikut sunnah jelah dale semuo perkaro. Buke kato tengoh hari sajo terang. Dok. Pah ke male terang kalu ore ikut sunnah. Ha, riwayat daripado Ibnu Umar, dio tengok ore duduk poso Rejab ni. Ha, dio pun tidok suko. Dio maroh. Dio kato poso lah sebahagian daripado bule Rejab. Seperti hari-hari, hari Senin, hari Khamis misalnyo kito kato, ataupun ayyamul bid, pado hari 13, 14, 15 tu, tak apo. Hok tu ado sunnah. Hok ni kato dio satu bule yang diagung-agungkan oleh ore jahiliah dulu ni. Kito duduk buat hok tu pulo. Ibnu Abbas kato, jangan kamu jadikan Rejab itu sebagai hari rayo pulo. Idza aftartum qadaitumuh. Kalu kamu tok poso, kamu qada pulo. Jangan buat lagu tu. Oh, zame sahabat lagi tahu doh ni. Riwayat daripada Abu Bakar. Adolah ore nok poso Rejab ni, sedio untuk poso Rejab. Dio kato, Rejab. Ha, kito nok poso Rejab lah. Sayyidina Abu Bakar kato, adokoh kamu buat Rejab ni serupo bule Ramadan pulo? Tok leh lagu tu. Baiklah, kito kato, kito tidok anggap wajib. Hok wajibnyo bule Ramadan tu sajo, tapi mengelirukan. Mengelirukan. Doh tak dok kelebihe. Nok poso wak gapo dio. Doh tak dok kelebihe. Hok poso penuh tu, poso penuh tu. Kalu poso pado hari-hari tertentu yang mengikut sunnah tu, kebetulan pado bule Rejab, itu tok jadi masalah. Ni riwayat daripado Ibnu Abbas, Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang puaso Rejab. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam larang. Apo yang kito nok buat jugo? Tok leh. Ni pulo. Saya melihat, kato ni tabi'in ni, Umar bin Al-Khattab yadribu aidi au akuffan nas fi Rajab idza rafa'uha hatta yada'uha fi at-ta'am wa yaqul, kulu fa inna Rajaban kana ahlul jahiliyah yu'azzimunahu. Kalu ore tok se make, tempat jamu gapo dio tok se make, dio poso bule Rejab. Kalu Sayyidina Umar tengok lagu tu, dio pegang, dio katok tange. Make, kato dio. Selagi tok make, dio bahe. Tu amale Sayyidina Umar. Dio kato Rejab ni bule yang ore-ore jahiliah duduk besarnyo, kato dio. Kito pulo duk besar. Cumo kito tidok buat caro jahiliah lah. Kito kato kito isikan denge poso, molek lah. Tok buleh. Ni Sayyidina Umar buat lagu tu. Banyoklah yang seumpamo ini. Ha, ni hok tentang apo ni bule Rejab, banyok lagi lah cerito ni. Lepah tu kalu bule Syaaban pulo. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kato doh kan, dale hadis Muslim, dale hadis Bukhari, hok besar-besar nu, kitab-kitab utamo nu, hok besar-besar nu. Dio kato apo? Idza intasafa Sya'ban fala tasumu. Bilo sudoh sapa separuh bule Syaaban, bo poso. Wah, kito poso pah kesu. Panda-panda pulo kito. Apo kato tadi, kalu doktor, kito lawan doktor jadi lagu mano? Tok leh. Kito tok leh kato mano-mano doh ni ado ke asal daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apo salohnyo kito nok guno hok ni jugo? Tok leh. Kerajae pun dio tidok benar. Kalu lah dio wak keluar satu tekek lah untuk gapo-gapo. Meme betul doh kerajae wak keluar. Kito tok leh guno tekek tu untuk bendo lain. Semayang mesti doa duo kali. Sekali baco denge ime, sekali. Lepah tu doa duo kali. Lah ni alhamdulillah kure doh. Lepah tu ado pasal ramai duk tegur. Sebenarnyo waktu tidok ikut pandue tu ado doh. Tok pakai selalu hok tu. Duk tu. Kalu kito tanyo ambik mano? Kito tanyo ore buat tu sendiri. Dio pun tok leh royak. Doh kalu kito kato doh lebih banyok, lebih molek. Apo tok buat tigo? Ha. Kalu nok lebih banyok, empat kali. Lepah tu baru lebih banyok. Tujuh kali. Tujuh baru molek. Tujuh keliling tawaf. Nah. Hok ni pun kito pakai lah. Ha, dok pulo. Duo kali tu ambik mari mano? Bendo tu tak ado asas. Ha, sebab tu dio tok tahe. Tok tahe. Bendo-bendo gini kan, kalu kito nok perhati bendo bid'ah ni, kalu bendo sunnah ni, bendo hok dale Islam ni ado belako, gi mano pun ado. Gi mano pun ado. Poso, ha, sunnah. Oh, gi mano pun ado. Semaye, ado. Tapi kalu pasal tunggu kubur, ngatik rumoh ni, buke semuo tempat ado. Tempat kito ado malenyo tu. Buleh kito tu. Hok pasal tepuk dado gapo gitu, ha, tempat lain ado. Dio tidok semuo tempat ado. Lagu tu lah kito nok tahu bendo bid'ah ni. Bendo hok tidok asal. Setengoh-setengoh tempat ado, setengoh-setengoh tempat tak ado. Setengoh-setengoh tempat lagu ni, setengoh-setengoh tempat lagu ni. Tu cara tu bendo tu buke untuk mudoh lah kito ore hok tok reti. Kalu hok reti, dio keno ngaji hadis lah. Barulah kito tahu gapo dio bid'ah. Keno ngaji tauhid, baru tahu gapo dio syirik. Dan penting tu keno tahu. Sebab hok ni lah, hok ni ni macam anak-anak. Bid'ah kepado sunnah macam anak anai. Syirik menyebabkan amale kito tok jadi, Tuhe tok terimo. Denge sebab itu kito keno pehe. Selain daripado kito tauhid, kito keno pehe syirik tu gapo. Syirik tu gapo. Barulah molek tauhid kito. Barulah molek sunnah kito. Kalu tidok, kito tok tahu bendo bid'ah. Sunnah lawe dio bid'ah. Lawe dio. Supo tauhid lawe dio syirik. Isle lawe dio kape. Kito nok tahu Isle, keno tahu kape. Kalu kito pehe Isle molek, kito tahu ni tidok Isle lagu ni. Ha, supo jugo kalu kito tahu sunnah molek, kito tahu ni tidok sunnah. Denge sendirinyo kito tahu. Alangkah banyok dale masyarakat amale-amale yang seumpamo ini. Tetapi masyarakat duduk anggap ini bendo molek. Bendo molek. Kalu kito buat lagu ni buleh pahalo. Ore hok tok buat lagu ni, dio kato mace-mace pulo. Hok tidok wirid lepah semaye tu, dio kato, "Man lam yarid kal qirid." Sesiapo yang tidok berwirid, dio supo kero. Dio kato noh. Oh, ataupun dio kato syaite lah, mace-mace. Mari mano bendo kito? Takdok tu. Takdok. Ni kito duduk baco hadih sokmo ni. Baco hadih. Kitab mano? Cubo royak. Nabi sallallahu alaihi wasallam semaye ni limo kali sehari, hok fardu. Dio semaye jemaoh sokmo. Ore duduk tengok. Bilo, mano ado dale kitab mano royak? Hok lain royak belako. Royak belako tere. Hok ni bakpo takdok? Lepah semaye Nabi sallallahu alaihi wasallam pun baco gini. Hok lain pun tu baco sekali. Baco sekali. Baco sekali, lepah tu doa sekali. Baru lagi. Nah, mano ado? Sekali. Sekali. Hok wirid tu ado, zikir lepah semaye tu ado. Meme ado. Hok tu tok nafi, banyok hok tu tu. Tetapi sekali tu. Ha, buat secaro jama'i, supo semaye jemaoh jugolah. Kito semaye sekali ke ikut tok ime ke. Hok ni pun lepah semaye tu ado lagi ikut tok ime. Mari mano? Lepah tu bilo kito tengok ore tidok buat lagu tu, kito kato Wahabi selalu. Sebab apo? Kito tengok Mekoh lagu tu. Madinoh lagu tu jugo. Lepah semaye masing-masing. Ado jugo nok duduk, tak apo duduk lah 2 jam pun. Banyok wirid. Sebab apo yo baco hok tu sajo? Hok tu sajo, tetap baco hok tu sajo. Kalu doa pun doa tu sajo. Kito gi di belake tok ime tu, pah mati doa tu. Padahal doa Nabi banyok. Kito masaloh hute. Kito ni ado masaloh hute. Tok ime tok perlu doa nok menyelesaikan hute. Bayangkan lagu mano. Doh kito ikut dio, kito amin hok dio sajo. Doh kito tok doa doh sendiri. Sedangkan dale hadih ado ore yang berhute lagu mano. Dio sepatutnyo doa. Ado anok, ado gitu gini. Banyok ore yang takdok keno-mengeno tu dio doa. Doa lagu tu. Doa Nabi hok tu sajo ko? Tidok. Doh tidok. Bakpo yo tok doa lain kato hok sesuai denge keadae kito? Tok ime mano tahu kito ado masaloh ko dio? Ha, sepatutnyo masing-masing lah doa. Belajar, kito kato, terutamo ore zame dulu, meme ore zame dulu dio buto huruf ke. Gak lo ni, tidok buto huruf doh. Ado denge doa Nabi, denge zikir Nabi, denge makno dio sekali. Beli, beli hok tu. Baco hok tu. Ha, doh kito saye sangat kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baco hok tu. Banyoklah yang kito buat doh. Sebelum make, doa. Ha, supo Kristian keno make. Buat salib. Hok ni, buat. Doa takdok ko? Ado. Tetapi denge caro akak tange belako. Baco masing-masing. Tidok mesti lagu tu. Buat denge tetap lagu tu. Cubo royak dale hadih. Setiap kali nok make rama, dio buat lagu tu. Mesti baco. Akak tange belako. Cubo royak. Takdok. Apabilo takdok. Doa ni tidok semesti akak tange dale Isle. Berapo banyok doa di hujung semaye tu ke? Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar doa, akak tange ko? Tok leh akak tange. Doso akak tange situ. Setengoh-setengoh tepak doso. Pah kito nok bawok kereto ni, akak tange dulu ko? Subhanalladzi sakhkhara lana. Akak tange dulu ko? Nok naik muto, tok payoh, bele-bele gitu. Kito buat denge lagu tu. Lepah tu ore kato, saloh ko akak tange? Tidok saloh. Tetapi buat denge tetap tu. Denge kaifiat tu. Hok tu lah jadi bid'ah idhafiyah tadi tu. Takdok ko doa akak tange? Ado. Dale Bukhari pun ado. Nabi Ibrahim doa, "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Akak tange. Bilo dio bino Kaabah, akak tange. Nabi Ibrahim lagi akak tange. Nabi kito pun banyok tepak. Tetapi ketiko make sakni, dio akak lagu tu. Semuo pakak akak belako. Ado ko? Cubo mari, so yo hadih. Tok soh banyok, so. Takdok. Apabilo takdok, apo yang kito buat terikat tu? Mengikatkan sesuatu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tok ikat. Itu sebab jadi bid'ah jugo. Menentukan sesuatu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak tentukan. Jadi bid'ah jugo. Ini kalu kito baco dale kitab-kitab ulamo, jelah. Jelah sebenar tu. Tetapi ore-ore yang guno kias ni, dio guno kias, guno pikire dio. Dio kato, doh ado doh ore lain akak tange, bakpo sini tok akak tange? Oh, kalu nok paka kias gitu belako, pah ke dale semaye akak tange. Tok leh, tok leh. Dio tepak-tepak. Tepak-tepak. Dan setengoh-setengoh doa tu tok payoh. Tok payoh gapo. Nabi sallallahu alaihi wasallam doa, sahabat dio nikoh gapo, barakallahu laka. Dio akak tange. Bele-bele gitu yo. Doa doh tu. Kiro doa doh tu. Oh, kito ni kalu nok berdoa juru benar, keno duduk selo, rasmi benar. Ha, baru jadi doa. Sebab apo? Kito diajar lagu tu. Padahal ugamo ni mudoh sajo. Mudoh sajo. Ni kalu duk terikak lepah semaye tu ikuk tok ime, lepah pado lepah tu tok ime, tok buak doh lah. Kalu ikuk caro Nabi, kito gaduh, kito buleh tinggal tok ime. Bele-bele lagi jale nok naik bas tu buleh baco. Tidok syarat duduk situ. Baco wirid, apo ni, zikir lepah semaye, tok syarat tu. Dio kato zikir lepah semaye, tok mesti duduk. Sambil berjale, sambil berdiri pun buleh. Doh kito nok gi gaduh. Ni kalu tok baco situ, tok baco doh lah. Sebab dio suruh lagu tu. Banyok benar lah, banyok benar. Daripado hok kecik sapa hok besar. Banyok. Ha, itu di antaronyo, di antaronyo. Kito tok buleh pande kecik, setengoh-setengoh ore kato, oh, duk caro bendo kecik. Tok leh. Doh kito saye ke Nabi, keno caro lah hok kecik pun. Kato saye ke Nabi, keno caro lah. Daripado sekecik-kecik sapa sebesar-besar. Setengoh ore dio kato, oh, doh kalu lagu tu, doh nok ikuk sunnah Nabi sangak, keno naik unto. Tengok tu tok pehe tu. Eh? Tok pehe tu. Alah, caro setaro tu jah. Dio tidok pehe sebab tu kato. Sebab apo tok pehe? Tok ngaji. Tu, kesimpulannyo pergi situ. Tok ngaji hadih. Dio tidok pehe. Hok ni bendo ni buleh kias ko, bendo ni masuk dale perkaro dunio ko, bendo ni adat, dio tidok pehe. Hok kito duk royak tadi bendo ibadat tu. Bendo kito beraso kalu buak lagu tu ado kelebihe. Buleh pahalo. Oh, lebih pulo. Kalu selawak lagu ni, lagu ni, lagu ni, serupo denge baco Qure, habih Qure, khate Qure 100 kali. Ado ko lagu tu? Selawak tu takdok daripado Nabi pun. Dio reko, keno beringak sikik. Selawak-selawak ni pun keno beringak sikik. Sapa lebih daripado Qure? Mano ado ulamo dale dunio ni kato lebih daripado Qure gapo-gapo? Takdok. Qure nombor 1. Baco Qure tok pehe pun buleh pahalo banyok. Kito ngaji sikik, tahu doh. Ore kato baco lagu ni, lagu ni. Hok tu pulok buke hok Nabi ajar pulok tu. Lebih daripado Qure. Serupo denge baco Qure 100 kali, 1000 kali, setengoh-setengoh selawak gini-gini. Oh. Habih maso lah kito duk caro, ore tok baco Qure lah. Itu tujue puok-puok ni. Puok-puok bid'ah ni. Dio nok suruh ore tinggal Qure. Baco hok ni doh lebih. Hok ni baco sekali pun lebih daripado 100 kali khate Qure. Bakpo tok baco hok ni, baik baco hok ni lah. Situ dio nok gi. Bahayo, bahayo. Ni ado duo soale ni. Yang pertamo, poso saat ni lah. 9, 10 tu meme ado lah. Meme dale hadih-hadih yang sahih, dale Bukhari, dale gapo pun ado tu. Buleh lah nok buak. Ha, buleh nok buak. Sebab apo? Masalahnyo kalu kito buak nok make surau kan ado. Dok lah yang ore buak surau tu dio lagu mano doh poso ado ni noh. Cubo pikir, cubo pikir doh. Hok munasabahnyo, kalu suruh poso, bakpo yo buak? Sepatutnyo tok buak lah. Buak tu kiro nok make kan? Kalu make, poso kan? Bendo tu karu. Bendo tu karu. Hok betulnyo poso ni, ha, betul lah. Munasabah lah kalu tok buak pun. Nah, ni kalu buak gomo tu gak doh. Nah, duk koreh tu doh. Tibo-tibo poso. Bilo nok make? Nah. Tengoh male tu buko. Dok, biasonyo tidok buak gitu. Takdok. Apo-apo yang jadi kelebihe pulok buko poso tu nok make surau je pulok. Ado ko dale hadih hok kato suruh poso 10 Muharram ataupun 9 tu kan? Ha, suruh buko poso denge surau. Nah. Serupo denge buko poso denge waktu misalnyo ado tu doh. Ado. Hok ni puaso 9 ataupun 10 ni keno buko puaso denge surgo. Tak. Doh ore ramai-ramai duk buat. Dio tidok, tak ado doh tu. Dio kiro nok make lah. Nah. Sebenarnyo, hok puaso ni ado hok gapo? Buat surgo tadi, bubur surgo. Tak ado. Jadi gomo buat bendo-bendo lagu ni ni, kononnyo ni Nabi Nuh buat dulu. Nabi Nuh buat dulu. Jadi dikait sebab baru dale buku baru ni kan ibu itu. Ado sebut 10 Muharram ni Nabi Nuh selamat gitu gini. Jadi kiro-kironyo kononnyo Nabi Nuh buat surgo. Jadi sapulah mano ado, mano ado bubuh belako kan. Nah, hok tu jadi surgo tu. Jadi maknonyo syariat ataupun kalu kito kato hok zame Nabi Nuh tu kito nok ikut, kito tahu mano lamo bena tu doh. Zame Nabi Nuh tu kito nok tahu kok mano. Hok setaro hok Nabi ni kito duk bahas banyok gini, hok ni tak keno, hok ni tak keno, hok ni duk bahas kan. Hok zame Nabi Nuh kito nok tahu mano. Kecuali kalu ado hadis. Ado ko? Tak ado. Apabilo tak ado, kito kato percayo kepado Rasul. Kato saye kepado Rasul. Buat maulud sokmo tu doh. Saye kepado, kalu Nabi tok suruh kito buat. Saye ni kito buat supo hok Nabi buat. Ni Nabi tak pernoh buat. Dio tak pernoh suruh. Dio tak pernoh kato pun, kato zame Nabi Nuh gini-gini. Kalu ado itu hadis karuk, tak buleh pakai. Jadi, bolah buat surgo. Jadikan surgo tu supo kuih-kuih lain, tak kan? Bukan kito nok balah denge surgo. Surgo sedap kalah jugo. Surgo sedap kalah. Aponyo? Nok make bule ni ko bule lain, tak jadi masalah. Buatlah supo kuih-kuih lain. Kuih gapo dio? Kito kato kuih onde-onde ko doh. Ikut, tiado sokmo. Hok ni pun buat lagu tu buat apo? Tu hok tak betul. Puaso lah. Dak bilo puaso dio bercanggoh denge buat surgo. Dio bercanggoh. Situ menunjukkan surgo ni tak ado asas doh sebenarnyo. Bilo dio suruh puaso. Dan dio puaso. Jelas tu. Jadi surgo-surgo ni sebenarnyo dio pengaruh Syiah. Sebab apo? Kan dale buku tu, hok lain-lain pun duk sebar, apo ni, kalu 10 Muharram ni gapo sebut? Sayyidina Husain mati. Sebab apo Sayyidina Husain mati jadi kelebihe ko? Jadi keno puaso gapo sabit denge Sayyidina Husain mati ko? Jadi ore mati ado kelebihe pulo. Jadi surgo tu kononnyo dale ceritonyo dikatokan Sayyidina Husain ni denge anok-anok dio tu lapa di medan Karbala tu. Medan Karbala tu lapa. Ore tok wi make. Dahagonyo tok kiro, ore tok wi minum. Setitik pun tok wi. Bahkan dale ceritonyo, kalu nok kiro cerito gak parok-parok lah. Askar-askar Yazid ni kononnyo mari titik air titik. Titik depe ni, ni keno rekah. Nok wi tu tok wi lah. Allah mulut eh. Ado sedih bena lah cerito tu. Nah. Hok ni buat main-main pakak suko doh. Air duk titik-titik tu. Tok wi minum air. Jadi puok-puok Syiah ni kato, sian kepado Sayyidina Husain, kito mengenakan dio, kito builah kepado ore wi minum air, buat sarbat ko, buat gapo ko doh, wi minum ko ore. Teringat ke dio. Dahsyat. Sepatutnyo hari tu kito keno buat, bui ko ore minum, bui ko ore make, lalulah buat surgo. Tu yo, asal kito tok tahu gapo cerito mari mano. Nah. Tu sebenarnyo. Dio nok ingat kepado Sayyidina Husain tu. Ha, supo dio katok-katok dado, bergarok tengoh jale gapo, dio nok ingat Sayyidina Husain. Jadi Sayyidina Husain telah mati, kito tak ado pembelo dio, kitolah pembelonyo. Ni tengok ni, sagut tu berdaroh ni. Ha, atah belake dio, atah palo dio kan. Tetok-tetok tu berdaroh. Ha, kito sanggup sekare ni nok belo Sayyidina Husain. Nok lawe sapo? Oh, kalu Sayyidina Husain, kalu kito kato ya Allah lah, nok lawe Yazid. Pah kito ni nok lawe sapo? Ha, itulah bendo. Jadi asas silo surgo-surgo gapo ni, situlah. Tak ado keno-mengeno denge Isle, denge ajare Nabi ni. Sebab Nabi suruh poso hari tu, buke suruh make. Hok berkait denge kubur jugo ni. Lepah mati ni, ha ni yang berlaku dale masyarakat kito. Dio pacok. Sebab apo? Ado hadis lah, ado hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam beloh pelepah tama kan, dio pacok ni so, hok ni so, kubur ni. Duo ore hok mati tu dio kato sede disekso. Ore kito pun buat lagu tu kato. Buat lagu tu kato. Tak keno tu. Hok tu khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kito tahu mano? Dale riwayat yang lain ado sebut khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepah tu Nabi sallallahu alaihi wasallam saat ni dio buat gitu, bakpo dio royak sebab hok ni keno sekso. Hok ni ni pasal dio tok jago air kencing dio. Hok ni ni duduk mengacung sano sini. Jadi disekso dale kubur. Mudoh-mudohe akhirat ringe lah sekso dio dale kubur ni bilo selagi tidok kering hok ni. Selagi tidok kering hok ni. Lepah tu ore lain, sahabat-sahabat lain Nabi ado buat ko? Itu bendo yang kito keno tanyo. Sahabat lain takdok doso ko? Kalu sabit dio ado doso, kito nok tahu mano ore tu ado doso ko takdok doso, yo kito ni panda buat. Nabi tak apo lah, dio tahu. Dio tahu pun duo ore tu yo ko sahabat hok berdoso, hok lain tok doso. Bakpo dio tok buat hok lain? Tok sia ko hok lain? Ini menunjukkan khusus. Dio tahu lah tu. Hok tu hok dio. Hok khusus denge dio, kito tok leh nok manda-manda, kito nok turut kito, tok leh. Dio ado semaye lepah asar, ado semaye. Tapi tadi kito sudoh baco. Sahabat tok suko. Lare ore semaye lepah asar. Sebab untuk kito dio lare. Lain. Banyok perkaro untuk dio lain, kito lain. Kito tidok wajib semaye tahajud, dio wajib. Kalu nok turut dio. Banyok perkaro tu khusus denge dio. Dio bini semile, kito buleh pak yo paling tinggi. Tok leh. Jadi kalu kito tengok situ banyok bendo-bendo ni kan. Hok dio buat ni sebenarnyo meme ado. Setengoh-setengoh tu ado. Sahih. Tetapi itu khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apo? Bendo kito buleh pikir sendiri. Kalu untuk umum, bakpo Nabi tok buat untuk ore lain? Ore lain tok doso ko? Doso, apo doso? Kalu lah denge caro itu buleh meringankan doso, sepatutnyo dio buat lah belako. Ni sekie ramai, beribu-ribu sahabat duk mati sokmo ni. Duo ore tu pacok. Lagu mano? Mesti ado sesuatu. Banyok peristiwo yang Nabi sallallahu alaihi wasallam royak sesuatu tu khusus denge sahabat tu, buke untuk ore lain. Banyok. Kito keno pehe gitu sepatutnyo hadis tadi. Baru lah tok keliru. Ni duduk pehe lagu mano? Duduk pehe, kalu selagi tok kering tu, mako ringe lah sekso. Hok tok kering tu berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selagi tu, dio nok royak selamo tu. Khusus denge dio. Ore lain takdok keno-mengeno. Sebab apo? Sebab dio duduk bertasbih lah, mace-mace lah kato. Sebab dio duduk bertasbih lah, selagi dio tu, maknonyo hidup, makno dio basoh tu makno dio hidup lah. Kalu bilo dio kering tu dio mati. Seseolahnyo bertasbih ni hok hidup sajo. Sedangke dale Quran kato, "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Semuo tasbih ke Tuhe. Cumo kamu yang tok pehe tasbih dio. Pasir ko, batu ko, rupuk ko, rupuk kering ko, rupuk sega ko, semuo tasbih. Kito yang tok pehe. Apo keno-mengeno kito, kito kato kalu selagi bendo ni tok kering, mako ake ringe sekso ore dale kubur. Apo keno-mengeno? Kito sapo? Susoh. Masalahnyo apobilo kito terimo, akibat jadi lagu mano? Ha, tengok lah, hok jadi lagu mano? Dio tane pokok bungo pulo. Hok tadi kan kalu ambik pelepoh nyo ko kito beloh tu, dio ake kering jugo ke mano-mano pun. Kalu tane, baru hidup samo. Bilo hidup samo, buleh tasbih samo. Ha, tengok, dio guno pikire lah. Guno pikire, ha, lebih lah tu. Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam tok pernoh buat. Setengoh-setengohnyo ambik anok batu, mano bubuh anok batu ni tasbih. Tok payoh anok batu. Pasir tu tasbih doh. Dio ado keno-mengeno denge ore hok mati tu, kalu dio molek, molek lah. Takdok anok batu, takdok pasir, dale lauk tu, tahu dale lauk pun molek jugo dio. Tapi kalu ore tok molek, bubuh lah hok sega pun, gapo-gapo pun tok jadi apo. Ha tu bendo tok pehe. Akibatnyo melarat lagi. Dio jadi melarat lagu mano? Mulo-mulo sekat tu. Lepah tu hok ni kato Nabi sallallahu alaihi wasallam ado jiruh air. Ha, kubur tu ado jiruh air. Ha, buke samo jugo, ado lah ketiko dio jiruh. Ha, kito pun air tok molek, jiruh air mawa. Gapo dio tu ore panggil? Bid'ah lah tu. Kalu jiruh air sokmo, sokmo denge tetap gitu pun tok leh doh. Kalu tidok perlu. Ni perlu nok suruh kejak tanoh, nok suruh kejak, jiruh. Ado keperlue. Ha, ni pergi air mawa. Cuoh air mawa. Ha, ni mari pulo. Cuoh. Ha, ni mari pulo. Cuoh ni. Ore-ore besar. Doh. Tabur bungo kan? Tabur bungo pulo. Tabur bungo pulo. Jadi sebuoh Kristian. Jadi sebuoh Hindu. Gapo dio ni? Hok ni, ni buke bid'ah idhafi doh ni. Idhafiyah, bid'ah hakikiyah doh. Jadi bid'ah hakikiyah doh jadi. Tabur bungo gapo? Wak gapo dio bungo? Wak gapo dio? Yo Sayyidina Abu Bakar je, bilo nok kape ke dio, dio kato tok soh lah, baru-baru ni kain. Baru ni untuk ore hidup. Ambik kape dio ni hok buruk-buruk sudoh. Sebab apo? Bendo tu takdok guno belako tu. Tu pandue kito. Takdok guno belako tu. Pakai sutero pun takdok faedoh dale kubur tu. Bahke dilare, ado dilare. Jadi akibat daripado apo? Kalu kito lok lah, hok ni mugo molek ko apo nyo mugo molek. Jadi lagu tu. Lamo-lamo jadi serupo Hindu, jadi serupo Kristian. Hok molek lagi kito bubuh kerando tu, buat peti, biar kemah, serupo ore Kristian tu bubuh. Molek lagi. Hok mano gak molek ni? Hok kito kato ko hok Nabi sallallahu alaihi wasallam buat? Dio sendiri ore yang paling mulio, takdok gapo dale kubur, biaso. Hok ni mari pulok. Tok leh, tok pade denge dio ni. Bo kito buh batu nise besar ni ni. Keno wak besar. Besar. Hok ni mari tok leh, besar lagi. Jadilah serupo luar negeri. Kalu dio buat lagu tu apo saloh? Doh kito tok saloh tabur bungo. Kito pun takdok dalil jugo. Dio pun takdok dalil jugo. Tapi apo salohnyo kalu dio nok menghormati ore mati ni, mugo baru pade denge dio. Dio ore alim ko, dio Perdana Menteri ko, dio presiden ko. Nah, jadi kito buat biar besar. Dio jadi bid'ah. Bid'ah lagu mano? Rugi, rugi. Hok sepatutnyo buat masjid pitih berjuto-juto tu habih buat kubur. Apo faedoh? Apo faedoh? Tengok kubur-kubur sahabat di Baqi' di mano. Gapo dio ado? Takdok apo, biaso. Kito lebih lagi pado demo tu. Oh, kito lebih lagi. Sebab dio tahu lebih. Sahabat-sahabat ni takdok gapo satu. Hok tu lah hok betul. Ha, seperkaro dale masyarakat kito. Kalu royak bendo-bendo gini, bendo sunnoh ni, dio cap Wahabi selalu. Wahabi selalu. Padahal bendo-bendo ni dale kitab-kitab royak ni sebelum Wahabi. Wahabi ni bendo baru, yo. Ado lamo doh ni, royak ni takdok keno-mengeno denge Wahabi gapo, takdok keno-mengeno. Doh kalu iyolah Wahabi tu lagu tu, betuoh lah dio. Dio lebih beruntung lagi sebab dio ikut Nabi. Kito ni hok masaloh, kito duk kato ke dio. Kito yo tok betul. Kito duk ngejek dio. Kito ni sepatutnyo diejek. Gapo dio hok betul kito buat? Ha, kalu misalnyo mace kubur sat ni. Rajo dio tu. Kito secaro lah hok tok betul dio ke mano-mano, tapi hok ni dio pege molek. Pege molek. Takdok kubur-kubur gapo, biaso. Molek tu. Doh kito dengar-dengar cerito dale surat khabar gapo masuk. Dulu Malik Faisal dulu, berapo ramai ore masuk Islam. Kini dio tengok, ore Islam ni rajo pun setaro tu. Takdok habih pitih, takdok gapo. Serupo je di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ugamo yang sengoti. Berapo ramai ore masuk Islam. Malik Fahad baru ni pun ado jugo pado dio masuk Islam. Kerano tu. Tidok nanti belah mano kalu kito ikut sunnoh. Tuhe nok buko hidayah, nok buko pitu hati ore, tidok nanti belah mano. Tapi kito duk kato dio Wahabi. Tok soh caro ko Wahabi lah, caro ko kitab ni dale hadis ni ado ko takdok tabur bungo tu. Cuoh air mawar sat ni ado ko? Takdok. Pah ore hok buat tok se lagu tu lebih betul ko kito hok buat hok takdok dale hadis tu? Hok betul. Tok leh gi hok tu. Kito telah menyeleweng banyok, jauh lari. Ha, jauh lari. Takdok keno-mengeno denge Wahabi hok ni. Ngaji hadis jupo. Ore zame dulu sebelum ado Wahabi lagi, duk kato lagu tu doh. Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar Sayyidina Ali suruh samoke, ratoke kubur. Jange buat ado kelebihe. Tibo-tibo ore lo ni buat kubur dio tu. Sebenarnyo buke kubur Sayyidina Ali. Ore kato sajo kubur. Buat situ. Kubur buke main besar, lebih pado masjid. Tukar kito denge masjid. Kito kamak ko kubur lagu tu masjid. Gi-gi kubur. Ore duk pujo kubur. Itulah yang berlaku. Ini kenapo? Kerano memandang enteng lah, memandang remeh ni. Bid'ah ni tak apo, takdok lah mano ni. Sebab apo? Bendo molek. Itu. Mulo-mulo kito, lepah tu dio gi ko jauh, ko jauh, ko jauh, ko jauh. Jadi serupo ore kafir. Tapi kalu kito ikut caro sunnoh ni daripado awal lagi, jelah doh. Tok buat dulu lagi. Takdok lah timbul jadi susoh kepado keluargo si mati ko, jadi bazir duit rakyat ko, jadi bazir duit masyarakat. Takdok. Hok nok buat tempat yang patut. Baik gi Mekoh kito buat umroh. Pado duk buat kubur sat ni, besar kubur. Apo faedoh? Sapo dio ado buat lagu tu? Lamo-lamo dio ake jadi serupo kubur Imam Bukhari, ore gi tawaf pulok, hok jahil-jahil. Itulah akibatnyo. Sebab itulah molek hok ore kato Wahabi buat tu dio perato, dio tok tahu mano. Sene. Kalu tidok, ore ni nok gi pujo lah, ore ni nok gi basuh tu batu nisan tu, ambik air tu, buat berkat. Apo cerito? Ha, jadi inilah bendo-bendo yang berlaku dale masyarakat secaro meluas. Meluas sungguh. Dan kalu kito kato hok tu, ore yang tidok pehe dio ake kato pulo. Di antaronyo Wahabi, di antaronyo mace-mace lah dio ake tuduh. Ha, tu tok keno tu. Tok keno. Kito keno tengok kitab, mugo kitab ado. Ha, yang mengeliruke sekare ni, hok bid'ah idhafiyah ni lah. Dio kato, apo kalu kito ngatik, ngatik tok molek ko? Buke kato golai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hok sebaik-baik ucape la ilaha illallah kan? Betul hok tu tu. Sebab kato tadi lah kito baco doh sahabat lagu mano. Tetapi caro yang kito buat itu, dio keno ikut Rasulullah. Rasulullah tok buat, kito kato dio tok perlu. Mano buleh tok perlu? Lah, lain dio buleh royak. Bendo kecik-kecik dio buleh royak. Ha, nok masuk jambe baco lagu ni, masuk kaki kiri. Nok make, baco. Nok tido, baco goni-goni. Ha, ado royak. Nok bawo kenderaan, ha, baco goni. Ado. Apo dio tok leh royak ni? Mati sokmo. Mati sokmo. Ha, ni bendonyo yang berlaku dale masyarakat kito, dio tidok pehe. Dio duk ingat bid'ah idhafiyah ni kecik, tok apo. Yang mengeliruke sekare ni, hok bid'ah idhafiyah ni lah. Dio kato, apo kalu kito ngatik, ngatik tok molek ko? Buke kato golai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hok sebaik-baik ucape la ilaha illallah kan? Betul hok tu tu. Sebab kato tadi lah kito baco doh sahabat lagu mano. Tetapi caro yang kito buat itu, dio keno ikut Rasulullah. Rasulullah tok buat, kito kato dio tok perlu. Mano buleh tok perlu? Lah, lain dio buleh royak. Bendo kecik-kecik dio buleh royak. Nok masuk jambe baco lagu ni, masuk kaki kiri. Nok make, baco. Nok tido, baco goni-goni. Ado royak. Nok bawo kenderaan, ha, baco goni. Ado. Apo dio tok leh royak ni? Mati sokmo. Mati sokmo. Ni bendonyo yang berlaku dale masyarakat kito, dio tidok pehe. Kepada muslimin dan muslimat, kepada masyarakat sekalian ini bahawa perkahwinan ini 13 kelebihan semuanya kaitan dengan agama Islam. Jadi, bila kita nak kawinkan anak, nak kawinkan cucu, kawin sapa-sapa di bawah jagaan kita, biarlah kita buat majlis perkahwinan itu mengikut syariat Islam yang diredai oleh Allah dan Rasul-Nya sallallahu alaihi wasallam. Bermula daripada mana? Bermula daripada nak letak mahar, mas kahwin. Jangan letak mahal sangat. Ini nasihat saya ni, setengoh mak bapak ni, Allahu Akbar, macam nak jual anak ni buat kerja. Anok sayo ni habih you ni, habih you. Habih, kalu habih you nok beri berapo? 15 lah jawab dio. 20,000 pun ado, nok 20. Gak hok menatu dio pun habih you jugok, baru kijo. Dok mai you ke you mari. Akhir sekali, anok dio ninggal you sajo. Dio tuo kendiri. Sudoh, takdok ore nok. Jange dok jua maha. Kalu Nabi kato apo? "Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh." Bilo mari ore mitok ore yang kamu berkene denge akhlak dio, di ugamo dio, fazawwijuh, kawinke dio. Jange dok kiro sangak. Awok ado kijo? Ado. Buke dok mitok sedekoh pi jale. Ha, kalu hok takdok kijo langsung, melarat dok tido masjid, yo tunggu ore sedekoh. Ha, ni masalah jugok. Nabi kato, "Man istata'a," sapo ado kemampuan. Hok ni kemampuan sudoh ado. Jadi gi letok mah kawin maha-maha ni, mu nok jua anok ko gapo? Ha, berak penyakit lagu ni. Jange. Oi, tok buleh. Malu. Ore kapung ni semuo 10,000 lah, kok tokke sayo nok wi 5,000. Apo yang nok malunyo? Ore kapung ni jugok rama andar tu mu tok malu muko. Rama anok perempuan yang tok kawin. Rama jugok dale kapung ni hok tahu anok tok malu. Tok. Kijo-kijo agamo ni tok soh dok mikir ko ore, tok soh dok nok takabur, tok soh nok riak, kito mikir lillahi ta'ala. Alhamdulillah, ore mari mitok anok aku. Agamonyo ado, akhlaknyo baik, kijo pun ado, zawwiju, kawinke dio. Ini nasihat kito yang pertamo, permudahkanlah, yassiru wa la tu'assiru. Permudahkanlah perkawine anok kito, jange dok payoh-payoh. Berapo rama ni budok-budok perempuan mari dok mengadu, dio tu, budok laki-laki pun mengadu. Dio kato, "Ustaz, kami duo ni nok kawin doh, mok ayoh tok bagi pulok." Sebabnyo, baru kijo. Aku nok raso duit gaji anok aku dulu. Anok dio duo tu duduk di Kuala Lumpur. Kijo sekali. Sanggup bia dio duduk bejale sekali, jange dio menikoh sekali. Subhanallah. Lepah tu, Nabi kato, apo ni, kalu kamu tok buat jugok. Man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh. Kalu mu tok buat jugok, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Tok kawin jugok, ake mari fitnah dan kerosake yang besar. Besar apo? Akhir kali balik cucu tok kawin lah, baru dio tahu muko. Ana cerito dulu sekali kan. Kito pergi di sebuah hospital di Malaysia ni. Budok ni beranok. Bilo pegawai hospital, pegawai agamo hospital tanyo, "Kenapo awok ni beranok?" Happy. Hok jom buat anok ni mari. Bawok pempoh, bawok apo. Tok kawin. Berani dio ni, dio kato. Dio kato, "Kami nok beritahu pado bapok, mitok nok kawin tok beri. Ore yang takdok kijo, kijo kecik, kijo kile ni pun berhenti jugok buat anok." Baru tahu muko pok dio lagu tu. Ha, jange main. Itu yang pertamo. Nasihat kito yang keduo dale bab perkawine ini, majlis kawin anok kito, jange membazir, jange boros. Innal mubazzirina, Tuhe sebut dale Quran, ore membazir ni ikhwanus syayatin, saudaro kepado syaitan. Hari ni buat besar-besaran, tok apo sanggup berute sano sini. Tok apo sebab nok tunjuk kito ni hebat, buleh buat kawin besar-besaran anok. Tok payoh, buat ye cukup-cukup. Panggil jire tetanggo, panggil anok beranok kito yang terdekat, ore-ore hok dekat-dekat kito ni, bismillah. Fadal, kawin anok sayo ni, silo mari make. Buat besar-besaran gak mulo. Pasal itulah bid'ah zame moden hari ni, kad jempute ado duo kategori. Dio panggil kad kenduri kesyukuran kawin anok. Hok ni free. Kalu tok tulih kesyukure tu, keno sale kepa tange. Apo kepa-kepa tange ni? Kito ni syukur Allah Taala beri kito buleh menantu, anok kito diterimo oleh ore. Nok mai kepa tange lagi. Ha. Lepah tu dio bakik pulo tu. Kiro male kali, Allahu Akbar. Meleh duo ekor lembu, habih 8,000. Ore mengele buleh 2,000, 3,000. Dio maroh pulo. Hok ni lah susoh ni. Bahaso jenih ajok Melayu. Ajok Melayu. Ajok apek ni baru buleh banyok pitih. Tok buleh pahalo sikit apo. Modal untung pun tok buleh, pahalo pun tok dapat. Duo penyakit. Yang ketigo, majlis anok-anok kito jange dicampur gaul denge puok-puok pande. Kena puok pande? Puok-puok pok cik nok jadi mok cik. Ha, dio panggil mok nyah. Ore luar panggil mok nyah. Ni berak rama ni hari ni. Buleh kato ke, majlis-majlis kawin kito dikuasai oleh mok nyah belako. Tuan-tuan keno ingat. Mok nyah ni ore jate, bapok jate. Lelaki. Miah-miah. Ore Arab kato miah-miah ni kat 100% laki-laki. Butir leko besar galo gitu. Ngongek-ngongek atas. Duduk dale bilik pengantin pagi sapa gelap. Suruh tukar baju lah. Suruh make up lah. Anok tino kito buleh jupo tok laki male kare, lebu doh. Nyo tepek di bapok jate ni. Ini majlis, ini majlis dilaknat oleh Allah Azza wa Jalla. Pecampur gaul laki-laki perempuan, ore perempuan, Nabi sebut dale hadis, la'anallahu al-mukhannisin. Allah Ta'ala laknat ore-ore laki-laki yang belagak jadi perempuan, ore perempuan jadi laki-laki. Kito panggil puok ni pagi sapa gelak duk atah rumoh kito, semato-mato kononnyo nok suruh come sangat anok kito. Come setaro mano come? Nyo pakai cak ko anok perempuan kito. Hok come pun tukar denge hok mari dale Zoo Negaro. Doh warno putih sini, putih sini ni mari mano putih sini? Tidok hok nok pakai buoh getoh atah pokok. Tu dio panggil hok putih. Cak situ, cak sini, akhir kali mace hatu. Allahu Akbar. Kade-kade kito tengok budok ni come. Bilo hari perkahwin ni, dio mari jengok tengok. Ya Allah, tukar hok tubik dale zoo nah pulok doh hari ni. Tak usoh duk buat sikit-sikit cukup doh. Tak payoh duk make up belek-belek. Anok kito laku doh. Male akad nikoh doh. Bereh doh tu, laki dio kene doh tu. La ilaha illallah. Banyoknyo penyakit dunio nok kiamat ni. Mace-mace lagi lah. Kalu kito nasihat kito secaro ringkahnyo, iaitulah majlis perkahwine kito biar diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Jange duduk main katok gende pagi sapa gelak. Kompang tak apo, majlis perkahwine meme disuruh pun. Dio kato, "A'linu bin nikah wadribu alaihi bid-duf." Nabi kato, "Iklankan perkahwine, pukul duf, kompang." Nok suruh napok meriah. Ha, cumo zame kito hari ni, waktu ore menikoh tak dok kompang doh. Kompang masuk dale masjid buat selawat pulok doh. Ini pun satu bendo yang pelik jugo berlaku atah dunio hari ni. Tukar barat habih doh. Ore suruh majlis kahwin, mungkin buat majlis selawat denge kompang atah masjid.